Чӑваш Енре Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗ туллин пурнӑҫланса пырать. Унпа килӗшӳллӗн кардиологи диспансерӗнче ҫӗнӗ ангиограф хута кайнӑ. Оборудовани тӗрлӗ операци тума май парать. Хатӗрпе тата сиплевӗн расна меслечӗсемпе паллаштарма Астраханьрен Шупашкара Анатолий Ларинов хирург килнӗ. Операцие мӗнле ирттернине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хӑй куҫӗпе курчӗ. В Чебоксарах сегодня сделали первую э, в истории вашей республики ретроградную реканализацию э, хронической окклюзии коронарной артерии. Анатолий Ларинов тухтӑр каланине медицинӑпа ҫыхӑнман ҫынна ӑнланма питӗ йывӑр. Чӗре патне пыракан тымарсем ерипен хупӑннипе юн унта сахал ҫитет. Ҫын ҫакна сисмесен те пултарать. Анчах та унӑн сывлӑхӗ хавшакланать, чӗре хытӑрах тапма пуҫлать. Шур халатлӑ тухтӑр каланине ахаль сӑмахпа ҫавӑн евӗр ӑнланмалла. Операци ирттернӗ вӑхӑтра пациент тӑнне ҫухатмарӗ, экран ҫинче сӑнаса выртрӗ. Вӑхӑт-вӑхӑт тухтӑрпа та калаҫса илчӗ. Анатолий Александрович ҫакӑн евӗр операцине сакӑр ҫул ирттерет. Ҫак ҫул ҫине тӑма ӑна Итали профессорӗ Альфредо Галасси пулӑшнӑ. Халӗ вӑл ытти ӗҫтешне вӗрентет. Ангиограф пулӑшнипе операцисене нумай нумайрах тума пулӑш нумайрах тума пулӑшать. Кардиологие чирлекен ҫынсене анчах мар, онкологипе, эндокринологи енӗпе чирлекен ҫынсене питӗ пысӑк пулӑшу пама пулӑшӗ. Кунашкал операци хыҫҫӑн ҫын темиҫе кун сыватмӑшра выртмасть, тӳрех ура ҫине тӑрса утма пултарать. Организм ӗҫ-хӗлне вӑл сиен кӳмест. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Сергей Емельянов.